Ci wodi yaki o. Ci wodi dong oyaki. Eni an aneno amiyo labolle en ma abedo i buc pa gimako i lok pa balalo ot buc obedo ka nyira keken giwai gibedo tung gang oweka kaca an abedo ka penyogi bene latin atidi cake bene onyongo anyonga in imaki aa mego an omaka omaki pingo ai Robert gamo gumoko. Mono i kare-ni tye i kom pur ba i kare-ni wa tye tye kodi lweny moni ma kipwonyo apwonya Taekwondo kung fu. Taekwondo mon tye iye muje Tye. dok bene dong gucako gure gimake i dul adek angwen moni kenyo gicito ka yako dano i kare ca wawinyo ni lutino awobe keken aye yako dano. Gimako ngat moni i kin yo kiyako kono ngone-o kiyako ot moni-o weng kikok i kom lutino co lutino anyira tye iye kany. Enoni weng kelo wa ni miti ma pe tum gitye mito jami mabeco ya Wac kom. Wac kom mito gin ma pe megi. Ki dong gin dwonge ni slay queens kono ki tel gonyo te lokke ni nen wa ket slay ne bene kong kong ket queen ne kono tye ki gonyo te lokke ineno be kica maki o Queens. Muzee, igamo iye ningo? An mere aromo gamo mere me cicikke pien kobedo i lobo ni onywene dong ba ma pe angeyo ka lacwec pe otimo tekki. ci pe angeyo ka ma wan wacito iye nyo mwaka adek anyim. Ceng man an abedo ka winyo i redio mon mogo ma obedo ka kwalo diki pa dano dong kwede mwaka aye abic ento ceng man kimako gin ki bulu mon ma romo abic ma kwogi raco kimakogi ki dyel ngat acel kimako kwene ki diki aryo kingolo ite alip miya angwen ngat acel kimako ki dyel acel alip miya aryo kom dyel acel acel in ka imaki kwede iculo alip miya aryo. Ma moni enoni kit ma kiwaco kwede gin gitye ka supplying ka cam mogo ka punda ka punda mogo ma tye i dye gudi ki ringo. Ci dano pi ngo gitye ka timone? Pi ngo gitye yak? Yak eni dong lobo dong obale o dano dong tye ka po mere apoya dong pien yang mon pe yako yak. Pingo dong gitye I kare-ni dong tye ka timme I kare tye ka timme pien gin tye ka neno ngo ma obedo ka timme yam con ki woko ki dong peko marac mere ma an aneno loyo weng yam con kwara waco ni latin dyang to puro ba wan wakwero ni dyang puro ci dyang oo puro lam oa ki Mombasa ca pek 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 obino Kampala onongo oling gulu man ogware ki gulu pir ti en gin ma yam lam tye ka timone kono i jinja kono kwene kono kwene weng kwede dong ocwake obino olubo kor lam mo rwap wa i kin gang botwa dong ki dong en cinema pa muno ni ma kineno-ni en peko eno en tye cim acerawa-ni. Kwo mogo ma kikwalo Kikwalo i lobo ma woko en dong wan kwede watye ka rukone i kwowa. Yam con dong kwo mogo atata kono kilwongo gin kono wakora gikano mere i teng labolo i teng ot mogo en giyako dano gitimo ngo ento man kobedi dong ka inen. Lutino anyira tye kwo. Lutino anyira dong gin aye dong tye en giwacci dong rwodi me kwo. Gin bene dong gigoyo plan ni tin wacito wayako ngac bene gibino giyaki mogo gwok nyako mo gwok wodi mo onongo yam ocuno obino oneno gangi oneno ngo ma tye i gangi weng en dugo ka yaki ci wodi Ci wodi yaki ci wodi dugo yaki. Eni an aneno amiyo labolle en ma abedo i buc pa gimako i lok pa balalo ot buc obedo ka nyira keken. Giwai gibedo tung gang oweka kaca an abedo ka penyogi bene latin atidi cake bene onyongo anyonga in ni maki eni. Aa mego an omaka. Omaki pingo? Wa high robbery gamo gumoko. Aa amyero aniang te lok high robbery tutwal ki botgi. Eh, ci wek wan dong watye wan dong wai watye ahead ya mego wan dong watye ahead. Mm, ingeyo gin be dong lebgi kare Eh, leb ka kite giloko ibuci ka kwede dong. gimaki in gidonyo ni ko itito nyingi giwero wer apar. Eh, iwero wer apar. Mm. Ci mabuc ma donyo mapapat weng in ineno giwene ci ingeyo wa ka ma oa iye. Joni dong gucako wer gibino gimako gin adek gicung i nyim dano adek myero giwer apar gin apar gin apar. Wer 30. Nongo pud tye kec guleyo mego mo pud owero pud owero wero aga wac mo mere gimako pi opego ci mego ni otugi wero pak mere wa pakogi dong owero aye wan lutino awac ee wan lutino joni pe guri joni kelgi owiny dong wergi cawa ya ka kola koro aruna aruna otimo ngo gijwayo dugi wa i ngom. Ka gia malo omiyo wa nge gimakogi ma kongo pud tye i wigi. Lutino anyira donyo i ot okolgi kongo i wigi. Ee, wal ba weng ya. Ka jwayo ki jwaro marom riririririri. So tye ni lutino anyira wa matino-ni wot i wor tye matek. Lanyodo pe buto i ot jwan ma mege nyo ot otogone pe ngeyo gin ma lutino anyira tye kwede. An dong apenyo ni jami ma wun wuyako-ni pien wa i gine kilwongo ni ngo RCC me gudo eni-ni ma pud te kare kono nyinge nga-ni en aye omakogi gin aye tye en omakogi waa myero imaka wa jwi ka ca an dong maka jwi lwonga wa ki nyinga ni lwonga wa ki nyinge. An loko loko ma cwinye yom loko ka waka. Ci dok dok i te buk me prison tin coyo nyinge mapat diki eni mako ni bino dok coyo mapat pien ma dong a tye ka kato woko ma dong gigonye gigonya dong omiyo nyinge kom nyinge wek inen nying ma acel kany wek pe nyinga nyinga kikome en ci namba ci pe omaro en go cim ci iwek obin so awaci cene eni in itero gang Wek an pol cubbe wa ma an aye aculo eni okelo gin mo i wiya ni wan bene lunyodo watye ka tic ki lutinowa i yo ma pe opore ingeyo maber ni latinni tye ka cito ka kwo enoni ineko wii o Pien konyi ki cub dong. Konyi wa Diki iculo bene nongo ot o. Aha, diki bene nongo odugo ki cukari. Eh. Diki bene nongo owilo gin moni okelo oko. Gomci i komi, gitenge ikwoyo akwoya rak rak diki nongo iketo gi fashion Waci en manyen. etye ki co abiro, minne ngeyogi, minne ociti ora cente me bino ka kwako en ki bot joni cen. Te lokke ni lunyodo wa ki lutino weng citayil gi mito cito ka doko rwom mo. Ma ka ineno latin ko ingi minne. Latin ma tye ka timo gin moni, Bal-li. bal Ko moni. ikwed wa ki gang. Latin-ni eni minne tye i kwo nining? Bedo kwene? Minne rukke nining? So atye ma awaci ni lutino en kede wa like mother, like Daughter, son, like like son. aha. Okay mego, um, Lok mukene tye awire pul. Awinyo, awinyo dok awinyo maber ka ipenyo latin nyako mo gamiyo ma cwinye yom pul. Ah, cilim ber loyo yecu. Tuma anong cilim, yecu bed pe. Ya, lok eno-ni ocakke con ba? Okay. Con pe lokke dok tin. An kila abirona apenye i mwaka alip aryo nono, lok eni dong tye. Cilim ber loyo yeco. Ah, cilim ber loyo yeco. Yeco ne man calo an aye adongo, in ineno aye adongo en wek. Dwe abongwen ko, dok idoro latin ko. Mwaka aryo. Mwaka aryo. Ka ce an kara adoro wi mwaka aryo nucu cito kadi mwaka adek. Eni mugiko eni doro be wi mwaka adek. Doro gin cito gang kwan ducu. Itye nene. Te lokke ni, nongo oribo me bedo gang. Ento cilim in inongo tini ci adonyo i yat cut. Ya icito i taco nongo bene mogo pe gibyeko nongo bene pud pe oyeli imoko icako mwony mere yat. Joni mwonyo yat loyo wa jo yang tye ki cilim gigwoko cawa mo ada pol lutino nyo ma wan wadongo kwedgi oto dano ngeyo maber wadongo kwedgi i gulu city kany pole guto pien kare cen onongo kit citayil yatte pudi onongo tye ngo ceprin ceprin en aye gigamo. Pol lutino anyira guto because gubedo i loki Cilim ber loyo yaco. An aya acoko ki i gang kwan, woda gubedo tye mwaka pyeraryo ki wiye bene. Ineno tye pyeraryo dong awobi madit dong ma kono oringi kany bene ineno tinga ki pikipiki cilim tingi kur ki pikipiki mega ni tinga ki pikipiki puro ita tedo timo ngo nongo kwanyo ic bedo dwong pien gikwanyo gitye ki citayil giguro ki adi moni gi citayil gikwanyo ci nongo Cilim ber loyo eni ocakke wa con ma ka pe lutino anyira guloko kwogi ka ni yat cilim kingolo ko kong pi dwe abic mo wek ineno kede piny balle kede yamo lingo um dano yamo lingo cilim acilima eni wek ijuk yatte gamente turo pien ene pud dano dek cito ka lweny i lum dano odonyo i lum. ka lweny pi yat ki lim. Nongo pe gimiyo to. Bene pole dong lutino kwan gitye i lweny pi yat pole dong lutino kwan i gang kwan dong dit ma ka box in pe gingeyo giboyo ka pe giboyo bene iwinyo kadi iyenge kwede ka icito i gang kwan yaga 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 lutino anyira myero gunge ni lok eni lok mo marac loyo weng yot komi pire tek loyo weng. Anywal bene tye i kin yot kom. Maber aye ibito winyo agonya. Kadi ngat me neno tiyo tii ko inywal in ke icit rara inge cabit aryo. Wange mako mo. An en ka anywal dugi rara. Inongo atye mapat. Inongo atye mapat. Adwoko nongo mwaka adugo. Pien remo ma nongo ni ca dwong ma poto mapek dok ka oo idugo mere fresh. Idugo mere anyaka mere i wang oti wang won oti mere anyaka ka inongo megi tye lwongo en anyaka pe dong ibed surprise. Pien kwo alelok otime. Co tye kumeno en anyira gunge ni nywal ka obino pe kikwanyo cilim kadi mitte kadi co apar mucung pim tye me nono wucit wupimmeo pim lawoti kwicikwici dok pe dok imar ni in aye ibed labil jami bilo jami nino mo ibilo gin ma pe kibilo inongo laremi moni acel bed kwede. Bed to dong kede en eno ni dano tim dong weng acel bed kenyu. Cene be ba. Wan be wamiyo cene ba mego. Cene wai pe gimiyo amiya. Nen cene amiya pe. Ento wek wai diyo cwiny. Gipwonyo lok me diyo cwiny wek in ineno kede anyogi ma in ineno a tye tone. Inge dwe adek wo ka adiyo cwinya nongo anyogi a pe atye motine kany. Wa kwon bene nongo dong lwak twon poto en apworo. Gwana tye i dyere, lapera bene acomo acel acel tye kenyo. Adoyo ki ryo. Nyo ni idiyo cwiny wek inongo gin maber. Imito gimiyi cel, in kono imiyo ciling adi ki laco-ni? Kete dong ikete cwari ba, odiko ibedo itye ka wire ento wangi wa i wi meja ka ma iketo iye cente-ni. Omiyo ciling adi? Omiyo ciling adi? Cente me amiya peke. Kitiyo atiya. Tiyo atiya dok pe irune ki lobo. Ma inongo manok-ki tiyo oti kwede. Pe bedo ki nongo anonga mupoto i yo ma onen ma itiyo pire-ni go bajet maber iye. Go bajet maber wek obed mitini obed iye kenyo. Muzee, lutino anyira I kare-ni gia ki gang iloko lok mo matidi dong rwenyo co aye tye lagam bot lutino anyira i kare-ni pien inongo latin anyaka me mwaka aparabic dong tye ka co ba ka iwoto i kin gang ibinongo. Enoni an agamo mere me cik gin eni ocako balle marac loyo weng i kare me korona ma dong kiloro pinyo weng. Inongo latin mere mwaka 12 yac onywalo ci gin-ni balle tye ka balle medde mere ocito acita anyim ma alokaloka bene bedo peke lagam pa lutino anyira pe romo bedo laco laco yac kedi inywal laco wekio lagam mo tye kenyo myero idok gangu ma in yam idagi ikwero-ni. Pien nongo gangi kwica dong pe romo bede ba myero ci tii lece lece bin gwok mogo inongo lutino tye cok lutino en luwer aboro in dako matidi in iromo pito lutino aboro ni So laco pe lagam. Laco pe lagam lutino anyira myero guwiny lok gucak bedo kit ma yam dano bedo anyaka ma oo gwok mwaka pyerabic pyeradek ka cito gange. Nongo romo tingo nywal ber, romo doyo poto, romo timo jami mapol. Ento man kobedo ni nyako cito mere gange litap ci kiwaco cware ni an ba pe twere wacak tedo i otwa. Bare ki kom in Dane. dane wa ki kwarone cako tedo i otte. Ma tedo bene pe obiri pien icoko cupuria pa dakona en icito kwede ka tedo kunu. Cam bene en kono dakona aye tingo mini. Ci ka cam bene otum ki bota otum ki botwu ngo ma dok nongo tye? Gin tye aryo adek inongo nyako cako ngwec me dok gang aa kuca dong bed kuk. Laco pe lagam. Laco pe lagam. Myero kiyeny yo mo ka twere ludito dini ludito ker kwaro papapat i Acholi ma titino igi-ni ginen yo mo me cango peko pa lutino anyira eno-ni. Pien ka pe gineno konye pe, ka latin ocako nywale mwaka 12, en aye me o mwaka pyeraryo nongo tye ki lutino adi? Lutino-ni gibiketogi kwe. Kobedo pit en ka yam gipito kic gitimo ngo dong peke ba. Nywal megi pit megi. Nywal megi pit megi jami olokke o. Kit yam dayo ki kweri gipito likwayo-ni kobedo dong peke i Acholi piny oballe o. Ento ni bene muzee ka ineno mot dugo bot wan lunyodo in latin nyako oyaci okeli latin ocito poro dok ocito onywalo kwiya dok okeli latin in itye ka gamone ma kacalo an ma gikobo marac-ci dok anywalo awobe keken akwaco bene wa iye ka iryemo dakoni teno keno teno keno i doggolani kunu tedi tedi toka bene Ineno omego cwer pien ni tam tye kuman muzee. Ka in nyako onywalo latin igamo diki dok onywalo me acel igamo gwok idwoko bene i cukul loko bene pe ento dong tye ka kwanyo por calo tic atima kombeddi lutino anyira ki mon oketo por calo tic atima bene pe dong gilwor oporo ki mwaka acel romo po kiryo gang aco in icito gang aco tyen kiryo i mwaka acel itye ka mito ngo itye ka temo ngo kong ngo ma in imito nongone i co pud pe itye ka yenyone ni. Ineno? So, tic cing pire tek calo kwoyo bongo, calo kado wic, calo timo ngo-ni. Lutino anyira kiwek gubed engage i tic mo ma kelo cente i cinggi. Dok wan lunyodo pe waneno ni ticwa me tingo peko pa lutino anyira giweko ocung ki tyene. Pe ni gideggi adega ba, inywalo latinni gwoko. Gwoko ma ka gangi lac calo mega-ni, in idwogo ki gangi ci mi ka iket oti-o, ten keno tokke bene dek tokke pien an apite pira tokke dek iti nene so ka anyira tye adi guten kenogi Gucak tedogi. Eya pien abedo ki laminwa mo gimaro kwanyo lutino kwanyo lutino awobe wuwek obed ki lutinone i ngete kombeddi wiye opye. Ocako ngeyo angeya ni latin myero ocam, latin myero ocit i gang kwan, latin myero otim ngo, responsibility ma mege okemme kwede ento in lunyodo mulony-nyi kwanyo latin tero i boarding nyare dong ka wero doge odugo paka kic mere gijingo woko i wi wot iti nenone so wek lutino oting tergi ka wek gu feeling lobo tye nining mono mene tamma.